Vamos a pasar a presentar entonces a los músicos uno por uno, sin decir qué tocan, qué hacen, qué vienen a hacer, si vienen a hacer música, si vienen a hacer solo ser entrevistados, si lo vamos a entrevistar nomás. Patricio, a mi derecha, el Pato D'Amato. ¿Cómo andás? Bueno, bien. ¿Todo bien? Muchas gracias por la invitación. Andrés Silva, el Pío. ¿Cómo andás? Bien. Percusionista. Pasando. Guzmán Medero, querido amigo. ¿Cómo andás? Todo bien, bárbaro. Bien, otro violero acá. 2 violas y por ahora un bongo. Tienen acá los muchachos. Van a estar haciendo un poco de reggae. Este ritmo que ha ido creciendo en cuanto a popularidad en estos últimos años en nuestro país. Y que bueno, como con Carpeta se ha propuesto difundir la cultura nacional y sobre todo la de nuestros amigos. Vamos arriba. Están acá los gurises. Vamos a estar entonces haciendo un par de preguntas para que ustedes los conozcan. Y bueno, vamos a arrancar, no sé si les parece. Dale, vamos arriba. ¿Hace cuánto que están en este proyecto? ¿Qué nombre lleva este proyecto para empezar? Y bueno, hace... tomar la palabra en este momento. Arrancá, Patito. Si Dale. querés acérquese un poquito más del micrófono, capaz. Bueno, hace 5 años que estamos tocando juntos. Y hace del 2012 que estamos en el proyecto, así que hace 2 años. Precioso, precioso. Pero hace más tiempo que tocamos juntos. Bien, bien, música son formal. amigos de antes, colegas de antes, tocan música, no se tocan Sí. ustedes, sino tocan música Sí, hace música, 5 años. música. Todos Y hace muy- 2 que están Justo en hablamos, sí, de eso. No, hace 5 años tocamos Tribulation, la banda que la tribu, sí, yo lo seguí ahí. todavía que bueno, con el tiempo dejó de tocar y nosotros en formato trío empezamos a tocar y bueno, y ahora después de un par de años con un integrante nuevo también, y con un par de cambios también, estaba María Echeverrito Gran en amiga. teclados, y ahora está Alejandro Cardoso, que hoy no pudo venir, está. dado la rapidez con la cual vinimos hasta aquí. Perfecto. Y antes eran Tribulation y ahora son somos Jambo Dread. Jambo Dread. Jambo Dread. Una banda Jambo Dread, nueva, sí. pero no tan nueva, pues más o menos 1 año, 2 años tienen. 2 años, 2 sí, años. sí, sí. No, ya no tan nueva, ¿no? En No realidad. tan nueva, han hecho sus Pasa toques. que después de tocar 5 años, deja de ser tan nuevo. Claro, es Entonces, verdad. Tengo una preguntita, Miguel. Dale, ¿Por dale. qué el nombre? Y mira, la verdad el tema del nombre fue una cosa complicada. Para decidirse entre 3 y yo qué sé. Veníamos de Tribulation, que en realidad fue una banda previa. Cuyo nombre se decidió al salir del ensayo Sí. en 2 minutos. Exactamente. Y bueno, está. Y Una este inspiración así. fue de el no cambio, nada. empezar a buscar nombres y de repente dimos con la palabra Jambo, que representa un árbol, un tipo de árbol en realidad, que crece en África. que crece en África. Claro, el principalmente. lugar donde nace el reggae, ¿verdad? Donde tiene sus raíces en Sus cuanto raíces. a, digamos. En sus realidad está raíces Jamaica ascendentes. como la También. raíz principal Ahí del está. reggae, Si ¿no? hacemos, ¿no? Un balance. Bien, bien. Está bueno que nos interioricen también en Claro. cuanto al reggae y su historia. Sí, pero, sí, sí. Pero bueno, y medio que así, bueno, el Jambo Dread, también Dread, es, digamos, como una palabra recurrente en cuanto a bandas, ¿no? Sí, Bueno, sí. Varias jamaiquinas, así son el ambiente, entonces bueno, más o menos quedó por ahí. Pero tiene como un significado rasta, perdón. Claro, O sea, la- es la- un árbol rasta, digamos, la idea general de lo Ahí que está, cumple, ¿no? Sí, a ver, las rastas que todos vemos por la calle cada vez más se llaman dreadlocks en realidad, ¿verdad? Exacto, viene de ahí, exacto. Y bueno, tenemos uno que tiene rastros y todo. Si al, Más de uno, porque el peladito... si al pío lo metís de árbol es un jambo dread. Es igualito, Exacto. igualito. Exacto. Excelente. Va a aparecer en la foto del primer día. Bueno, y ya entonces, después de varios años, de estos 2 años ya juntos, supongo que ya deben tener muchos temas propios, ¿no? Tenemos O algunos, por lo menos. Sí, sí. Tenemos alrededor en el tintero como 15. Y tenemos mucho, claro, tenemos cosas, pero se van armando un poquito, ¿no? Y además hacen algún cover, hacen versiones. Empezamos ¿cómo haciendo es? cover. Empezamos ¿no? todos haciendo Empezamos cover. eso. Como toda banda, ¿no? Que Como toda arranca. banda. Pero ponerle que llegamos, ahora andaremos por, después de tocar 5 años juntos, también pasa que los covers son un poco más fáciles de sacar. Claro. Y nos resulta más fácil que a veces de un ensayo a otro sacábamos un cover, después al otro así, y por ejemplo en 2 años tenemos 80 temas. Y por ejemplo. Por ahí, por ahí. Claro. Algunos más, algunos menos, pero digo... Y sí, con eso de, digamos, chupar rueda de los artistas que ustedes, me imagino, se inspiran. ¿no? sí. Pero una pregunta también. Ustedes, pues está la diferencia entre cover y versión. Sí. ¿Ustedes le agregan lo suyo, su cuota a las canciones en las cuales se inspiran o las prefieren tocarlas tal cual las hizo
Y según el tema. algunos temas los versionamos y le agregamos Claro. parte, y otras partes nos gusta como está y tratamos de hacerlo lo más parecido posible. Es según lo que más o menos en el momento esté fluyendo ahí y capaz que... Hay temas que da para versionarlos más y hay temas que están Y buenos otros como están y sí. Claro. los quería hacer igual. Quería preguntarles qué tipo de influencias tienen en el reggae, ¿verdad? ¿Qué cantantes les gustan? ¿En cuál se inspiran? Bueno, por sobre todo Jamaica de los 70, de 60, de los 70 y fines de los 80. Mucho un nombre. Sobre todo sí, Ken Wood, Johnny Osborne, Bernie Britney Spears. Spears, mucho. Britney Spears. Sí. Ahí va. Sí, Qué por raro ejemplo, hay muchos también, por ejemplo, grandes como Peter Tosh, también, Claro. que es un estilo más dentro del reggae, es más rocker, pero siempre manteniendo dentro del reggae y también es una gran influencia también porque me gusta. tiene como eso, ¿no? Cada, más que nada reggae roots. Reggae Lo que más sí. curtimos y nos gusta hacer es Gladiator, reggae roots. Hay Britney diferentes, Spears, es importante. dentro del reggae hay diferentes vertientes, ¿no? Claro. hay Entre una muchas de ellas ramas. el roots. Claro. El roots es... ¿Y cómo se podría clasificar el roots? Diferenciado. Y el roots se podría decir que es el primer reggae. El primer reggae. Sí, el roots quiere decir raíces. Raíces. inglés. Y- Ahí está. Y vendría a representar ¿De lo que dónde es, surge? de ahí va. Ahí va. ¿Y es más De raíz. instrumental o no tiene por qué? No tiene por No qué. tiene por qué. No, no. No. Perfecto. Qué raro que no vayan, a ustedes les hablo chiquilines, mis compañeros. Qué raro que no nombren Marley, ¿no? Ahora bueno, nombró Peter Tosh al final, pero empezaron por bandas menos Claro. conocidos, al menos por nosotros. Y Claro. ya porque está muy trillado, ¿no? Capaz que Capaz es que como muy también. obvio. Y lo que pasa que Sí, digo, claro. Marley es increíble. Es imposible escapar, ¿no? A la influencia. No, es- Marley fue Es impresionante. increíble, además de que es muy Pasó. rutero. Lo que pasa que, bueno, está, tampoco Da para decir todo. claro, las es todo influencias. Marley, porque en realidad no, porque un poquito a veces intentamos alejar de estar siempre tocando cosas de Marley también. Claro, es como un lugar común de Claro, las nosotros- bandas Claro. reggae. Y no hacemos muchos temas de Marley tampoco. Ahí está. Hacemos más de otros tipos de artistas de Jamaica también y de esa época, pero de Marley no hacemos mucho. Decís reggae y decís Marley. Sí, Claro. acá por lo menos. Claro, me gusta abrir un poco ese Claro. espectro, ¿viste? Aparte, mismo cuando tocas, estás brindando como otro tipo de espectáculo que la gente no está acostumbrada a escuchar. Puede sonar choqueante así de repente, pero capaz que si te gusta te vas a colgar. Y si no, bueno, está, es cuestión de gustos, ¿no? Claro. Para mí lo que está bueno de esta banda es que puedes hacerle llegar ese reggae que no le llega muy seguido, ¿viste? Claro, está buenísimo que le llegue ya ese tipo de cosas. difundir también esa parte. Traer del un poco reggae. las influencias que tenemos nosotros para compartirlas y en base a eso también poner el toque personal. Claro, eso está bueno. Genial. No sé si están atentos a lo que están escuchando, pero por ahí sonó una guitarra, ¿sí? Los compañeros acá no están viendo el video ahora, la gente que está escuchando, pero lo van a ver más tarde a través de YouTube, a través del Facebook, que repetimos con carpeta oficial. Pero ahí está otra vez la viola que suena, en este caso en manos de Guzmán. Eso es porque, bueno, tienen pensado acompañar, demostrar un poco de sus temas, acompañar este programa con carpeta con un poquito de reggae de lo lindo.